Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin UKAS Iban edisi ngalih hari 21 September 2021. Batang berita, Perintah Sarawak semampai bebasa sereta ngetanka hak rayat ba tanah adat Bumiputera NCR nyema tanah nya endang enggi sida nitihka undang-undang. Sapit Kepala Menteri ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal ii Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah naka ke diatu 46,346 lot tanah kediri mujur disukat ti mungkur 55,970 hektar tauka 138,305 ekar pemesai. Ku iya semua nya udah lalu deka diberi pala tanah nengah Seksyen 18 Kanun Tanah Nengeri. Selagi kerajaan kita Negeri Sarawak ini, kerajaan GPS, kita akan terus mempertahankan hak dan kepentingan masyarakat kita. Termasuklah soal tanah adat. Saya tak tahulah parti-parti lain. Tapi bagi kerajaan GPS, kita akan terus mengiktiraf yang mempunyai asas, yang mengikut perundangan yang ada dan mempertahankan hak dan kepentingan. Lebih lagi soal tanah adat. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nyuak kepala tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Nengeri di Miri kemari. Datuk Amar Awang Tengah mega madah ari taun 2020 nyentuk ke diatu, Opis Tanah enggau Survei Sarawak mujur nyukat kelingi urung 999,853 hektar tauka 2.47 juta ekar pemesai tanah. Ku iya ari pemesai nya 776,226 hektar tauka 1.9 juta ekar udah digazet. Ba pengerami nya, 270 pala tanah disuaka ngagai 183 iku penerima ti mungkur 227.3 hektar pemesai tanah. Bela datai maya tu iya nya Menteri Muda Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit ke mega ADUN Bekenu Datuk Rosey Yunus, Menteri Muda Dagang Temuai Seni enggau Main Asal ti mega ADUN Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew, ADUN Lambir Ripin Lamat enggau Residen Sitak Miri Abdul Aziz Yusuf. Nangkan pengerami nya, sida ke nerima pala tanah maya dirandau madah kediri berasai gaga sereta beterima kasih ngagai Perintah Sarawak. Okey, Alhamdulillah. Kami sangat bersyukur kerana dapat berada dapat keluar macam tu. Semua penduduk Bakam, kami orang yang dah dapat geran merasa sangat bersyukur dan berterima kasih. Ya. Ba program bukai kena hari Minggu tu tadi, Dato Amar Awang Tengah mega madah, perintah benung chakah ngerembai ke pemesai bungkur arus komunikasyen enggau internet di Sarawak. Ku iya pekara nya dikemujurka perintah besai enggau perintah Sarawak ari ungkup agih belanja ke besai. Kerajaan Persekutuan dia ada program, program Jendela, ya. Dan agak besar juga peruntukan diberi untuk Sarawak. Dan di bagi negeri Sarawak, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita, ya, sudah pun memperuntukkan about 2 billion eh, for telecommunication infrastructure. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyuak ke komputer Raspberry Pi Sekula Primary di Pelilih Limbang. Nambah ke jaku iya, iya madah Lembaga Multimedia Sarawak SMA enggau Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak SDEC bisi pelin enggau program nyungkak ke tikas pemanah arus internet baik ke ba mengeri tauka di menua pesisir. Bekaul enggau program sehari nya, iya ke mega ADUN Bukit Sari beterima kasih ngagai Opis Menteri Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Sarawak ke udah ngungkupka komputer nya ngagai 35 buah sekula primary di Limbang. Ku iya, Perintah Sarawak udah meri agih belanja 12 juta ringgit dikena ngaduka program nya ngagai semua sekula primary di Sarawak. Dalam suasana kita berdepan dengan COVID-19, keperluan kepada penguasaan IT digital platform ini jelas begitu penting sekali. Bukan sahaja sektor pendidikan, atau kemahiran-kemahiran ya. Malah dalam sektor-sektor lain. Kita kesian dia melihat anak-anak petani dan guru-guru pun rasa risau dalam keadaan pandemik macam ini. Sekolah sekejap buka, sekejap tutup. Dan banyak masa mereka tempuh. Memanglah dalam keadaan ini kita menyesuaikan bagaimana proses pembelajaran itu dapat dilaksanakan dan banyak yang menggunakan secara talian. Ba pengerami nya, iya mega bisi nyuaka 900 baucher ngepan sekula ke beungkus RM180,000 ari Yayasan Sarawak ngagai 40 buah sekula di Pelilih Limbang enggau nyuaka geran Projek Mit Menua Pesisir MRP ngagai gerempung ba pelilih nya. Ba pengerami ke sebaka, Datuk Amar Awang Tengah madah ke sitak Limbang ngerikod penyampau kes positif Covid 19 urung 30 ngagai 40 kes ninting hari ba bulan Ogos tu. Ku iya, pekara nya nyadi bepun ari pengelekai varian Delta kelimpah ari ulah mensia mayuh empu. Kadar vaksinasi kita pun sudah tinggi di kalangan mereka yang layak, khususnya 18 tahun ke atas itu. Jadi adalah di segelintir di kalangan masyarakat kita yang begitu complacent. Dan apatah lagi kita sekarang ini di peringkat yang ketiga, ya, di mana beberapa sektor kita buka, termasuklah sektor ekonomi dengan secara berperingkat-peringkat, kegiatan-kegiatan sosial pun kita buka. Tetapi ada di kalangan masyarakat kita yang begitu complacent. Dan akhirnya ini menyebabkan patuhan kepada SOP. Akibatnya ialah merebak. Apatah lagi dengan varian Delta ini. Ya. Ia mega madah lebih 90% kesnya ba kategori 1 ngau 2. Ba perkara bekaul, Dato' Amar Awang Tengah madah ke COVID-19 Assessment Center CAC udah dibuka bepun ari kes positif majak nambah di Pelilih Limbang. Dan ini sudah pun beroperasi ya, yang ditempatkan di Stadium Tertutup Limbang yang bermula pada 9 September dan beroperasi daripada pukul 8 pagi hingga 5 petang, termasuk hujung minggu dan cuti umum. Tujuannya ialah untuk kita nak monitor mereka yang dikuarantin di rumah itu, ya. Dan ini adalah untuk mereka yang tidak bergejala lah, ha? Yang kategori 1 dan 1 dan 2A. 1 dan 2A. Jadi mereka ini dapat dimonitor, dan kalau sekiranya mereka ini perlu dirawat di PKRC, PKRC yang dikuarantin di rumah ini, kita akan pindahkan dia ke PKRC. Bab perkara berkawal ngau tujuh vaksin dia tu Pelilih Limbang udah ngerekod 91.7% tujuh dos keterubah tau ke 31,053 ikut, lalu 90.7% tau ke 30,686 ikut bertujuh dos kedua. Kelimpah harinya 1,408 ikut tau ke 95.1% nembiak ke berumur 16 ngau 17 tahun ke bersekolah udah nerima vaksin ngau sidak ke hendak bersekolah bisi 99.7% tau ke 1,515 ikut. Berita nangkan ketuk. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah sudah berjadi ke program Kepolisan Komuniti Pelilih Asajaya di Dewan Tan Sri Dato' Amar Haji Abang Ikhwan Zaini Upis Pelilih Asajaya kemari. Bejaku ba program nya, iya madah lebih 70 iku tuai raban bansa enggau tuai genturung pendiau KMKK di Asajaya kelimpah bala kaunselor datai ngulu program. Iya ke mega ADUN Asajaya madah tuai genturung pendiau megai tanggung pengawa ke besai ngenataika pelin perintah ngagai rayat kelimpah maya tu bela nentuka pengelikun peranak sida ari pengelekai Covid-19. Bekaul enggau vaksin dos ketiga, Datuk Abdul Karim ngarapka sida ke bekaul beratika pekara nya enggau silik. Saya berharap pihak yang berwajib melihat secara mendalam keperluannya dan lihat juga sama ada booster dose itu boleh membawa mudarat ataupun membawa kebaikan. Kerana bagi saya apa yang dapat saya lihat daripada apa yang berlaku di Sarawak dengan vaksinasi yang pertama dan yang kedua, yang mana kita adalah antara negeri yang paling tinggi mencapai vaksinasi. We have done a very good job, but daripada kes-kes yang kita lihat itu, walaupun yang nampak tinggi, 99.9%-nya adalah kategori satu dan kategori dua. Ba program nya, iya mega bisi nyuaka pemeri ngagai Balai Polis, Balai Bomba enggau Raban Pengetan Pengelikun Orang Periman APM di Pelilih Asajaya. Berita di Miri. ADUN Piasau Datuk Sebastian Ting Chiu Yu ngenataika jaku gaga ngagai Rotary Club of Miri Oil Town ke udah mujur ngatur program meri darah. Menteri Muda Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak tu dulu hari nya datai ngabas program nya ke diatur ba Bengunan Anak Bulan PBSM Miri kena hari Minggu. Sarinya mega Datuk Sebastian bela bisi nyuaka bantu barang pemakai Sarawak Banker Employers Union SBEU ngagai tiga ruang bilik B40 ari sitak Piasau ba opis SBEU. Program SBEU tu udah dipejalaika ba selampur negeri Sarawak dikena nyaup sida ke betapi enggau penanggul ketegal pandemik COVID-19 kenyau ari taun 2020. Berita diteruskan enggau pengawa Menteri Muda Perkara Islam enggau DBKU ke mega Menteri Muda Utiliti Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi datai ngabas projek ngaga baru klinik pengerai indai enggau anak di Kampung Bintawak kemari. ADUN Pantai Damai nya madah projek transformation menua pesisir RTP nya udah tembu digaga ba renggat keterubah lalu deka diteruska ba renggat nangkan ke tu ti nyengkaum ngaga palan engkah kerita, pagar sereta iya ke bukai. Datuk Dr. Junaidi ngarapka projek nya ulih ditembu enggau lengkas sereta nitihka langgur projek. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikod 3,619 kes positif COVID-19 baru ke ditemu nyadi ba 39 pelilih menua. Nitihka penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS enggau nya semua penyampau kes positif diatu udah manggai ngagai 183,407 kes. Pelilih menua ti ngerekodka kes baru nya baka diayan ke tu. JPBNS bela madah ke bisi 8 kes naban ke nyawa ditemu nyadi ari 14 ngagai 18 September 2021. Ba penerang media ke sebaka, JPBN Sarawak nentuka kemari mega Sarawak agi bisi 138 kluster, alai 20 kluster ditemu bisi nambah kes baru baka diayan ke tu. JPBN Sarawak bela netapka atur mindah betagang diteritka PKPD baka dibantaika tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.